Bisoka mi boru bere do ibe bere ni hura-hura nami. Ba marihami godang sopa, godang liat-liat, roho, godang nama nopa hura-hura nami. Mau diatik? Di Jolo mana pas di Jolo? Raja nami, ima sopa nami tuhamu hura-hura nami salubna. Nauli basa na binamunay. Asa jumpa songon na nilok na matua. Si torop dakana, si torop ratingna. Ribut doh buluna. Torop hami namar hamarangi, namar donga tubu. Lubo bimangihuk mahamu. Akka boruna. Ala nilai, akka mangboru tujulan yaron. Lasta paturuma. Parhitian ni nauli di perpungat tahun. Asa sisada. Tahi hita sisada urdok tujulan yaron. Song lima makamula tehon song karoramuna. Lai. Ala ni akalae ada orang sosaha tu akka hasahatan di perjabaran nanon mau lupa merutusak kami roneng mana behamu asa udah petok kami berisamu mangara de mahamu
ras marohat tadi nunga sopa tay manakining rasi marubani sebe ni hula tas wijate dos maroharangi amere kita nunga dos roha Ngados ni roha be kamang boru akale gabe majalah horas atong dihita na marhamarangi ada orang sosahati ta tu panguji ni torta tu akka parjabara majo tapi ako nate Gabi, tapasaha ma wah opo Daniel gabe jala horas dihamu pad de meja nami buat kamu majo sani amang ubah suhut boru diurupi jo boru nunga bay majo muse panaboli no panaboli tio coba panaboli bonia tordi neon di paparani opu niubak pana bonia tordi namar ngingi opu Daniel Tuition namar ngingi opu litong namar ngingi panasap opo Jumain di ba majogot lang dia tiya sa huli ato kami akaparta paraon nama niyo jabar dilihat tema Mangyuma dilihat ton nama niyo jabar boy dilihat ton dihuto punya tordi na kerong dilihat to dihutong panapori sehari cukup jadi ngabekan alas berohatakan song nima tujulan nero dalam tawi hutor sa dan dirohatai unang arong ay ahadiaw jadi ngarit tabi na hubay ini narong nasala be jadi mola tema ta si puli mapungwata ala nga ba tabaki matikyate namalo nami hata ni nama tua mado amang tinahumual tio binatu panuhatan pendamang madihami si tio padumudang mamma tuhasatan Salah dua tahun. Horas. Jadi song nima. Tauduti maulota di hamura jani hula-hula nami. Alalung saat tuhitak jojo di parkelengot tamar kasi mamora. Asa mangradi meta dison dihita hula-hula markas itu morang hita hula-hula bola hanamak. Suang-suang baru nami, pere nang ibebere pe. Asa paratapa kita dison. Rohot, tulang no robot markas galing asa sa percongcongan kita. Songonima pinamoto di pungwata. San ni hula-hula nami si tumorang madapatok kami. Bain na bang mamang, paano mo namuan na eh?
Daw parida mangon. Jalo amu urang. Tomo amu urang tulak ta. Ini ya Tom. di jojo muna doho di dos rohatan namar togorata hita na bodari imanang sarima tua buru nami di son perhitian ni di haroro nami di parajong-jong nami di son dunga di pasa akka nak tulang mo nakkaling akka bawa muna ima songon guti-guti namari siwon para webir ha tadi boros bir padon nami kamang boru na basa na boru na uli lagu
asa pirma harato pining mamoma harato tubu, asa pirma di hamuto di madingit tiniggalhon ni buru nami on, pirma to di matogu jalaleleng mahamu salu na mangulo. Matutura So, dyan. mga tani po by Pirsian, hami marga si tumorang hula-hula muna. Padohano di tabay tanah ramarangki. Diha muna tulang sigalingging. Jadilah rohanami ala ripuddo hami hamuna diberek kami ima di namang ulahon sarmatua ni na borunami berenami di apala partikyanon. Jadi dalam nami ro tu pogun alam munon dibuat akan tulang merunak kaning songon huti-huti ima parbuipir. Songon hatan di parbuipir madon nami pirma poki bahul-bahul pasalautan. Pirma to dimuna akka oparan ni iboton nami on nang songon ni dihamuna akan nama kamaranggi. Saya luju-luju ma akka panamotan. Matutu. Songon ima hata sian hami tulang robot sigalingging. Ni doon tulang rorobot marga sigalingging. Asa marmula gabi ho amang marmula horas. Asa siajur mula-mula siajur mula topa. Nung gawin damang kodang mula-mula, las na putot damang matu kodang soba. Asa soba tangang bangido di basa-basa ni Tuhan. Bay naman kodang soba sa soba. Kami mata de bata. Si Tuhan na torop, na tua-tua di huta, raja di Baradaton, dohot raja ni Dapot, nalia na lolo. Mulai tema, gabi majalah oras. Ale, adong kamang buru tading songon anak ni surat. Hami naro na marhahamarang kinakaningan, nung sa dapat dohak kami. Alay di bagasan ni, taban ni las ni rohanami, diulot ta sa dariot, rodo hami siap punguan ni situmorang. Molotong songon dia pianon nabuhi hupasatami, di punguan, siap punguan ni, nalaw manuk kolileko, tujuluan na riyon, las marohani badammu, las manang rohani tondim. Tung songon ni penabuhi tarapasatami, asa tangyang nami, asa pita-pita nami metong tuh mata di bata. Di pudian ni iboto nami naung sari maduon. Basa matuhan, songoni di saka roham, songoni ma dapot. Songoni ma sidohonon nami, siap punguan ni si pituama. Mulai tema. Basa tu damang busik. Songonon dos maratate tapak kemaro ho parli partikyanon, talu botta do ulaw ni parkelengot ta. Naung imanakan liat tate kodang liat. Jadi sonari be. Hopar dia ka dos rohatan na martonggoran sita na budari. Sonari pas aton nami ma dia ka parhitian dia ka pas tuha muna. Dohotok pinasa mato para ni ba. Mo parhitian di tangyang nami magulosi daging muna bolo magulosi to di muna amat tadi batado parhition tangyang nami. Jadi dihita ma asikop baju ma opat bere nami. Ropak baju manyan nanti mulbuy. Do boru na do tulang. Olo. Dua berem bawah, dua boru. Olo. Tertujuh mau paksa. Masuk paksa. Olo. Kak Nai ko pasat tayo paritani pasu-pasu tu anak pinuus nami odo ibebere nami on do paupu. Bay namang kodang pasu-pasu. Lihat tuh.
hami. Sa nama tu Parsanggoman di Hamuna Marhamaranggi. Persanggoman di Namarhamaranggi. Hamuna Martinodohon. Oh lo. Namar Persanggoman. tinuduh tulang. Gaman na sida. Baik nama kodang persarani sa pasatay perhatian di paso-pasoy. Ulaw noon, sorang soryo ribuan na pinasiko ni amang persinebul. Baik namang kodang perhatian ni. Sonima hasil sikop ni yak katohon siya dos rohata na budari na martogora zahita. Las dison kita na marhamarang diate na siya linging do nadong siya bangunon. Ditiki naman na minabi no na bokol molo tung adong akka paritian ima ulos panyari na dokon na ulos panyari ulos solong may las tiki naman na minabi men lo kita tawasaha ate. Ngados rohata alin na patu ijolo may jolo. Bolo to ni hamu marka si galing tulang robot ayo ku dekai pano partikia tu hamu nate. Jadi dia bala partikia nope di Leon partikia di hami marhite. Pamuron nami margas tumorang hula-hula bulahan namak dia bala partikia non. Rodo hami di son hula-hula muna tulang robot marga si galingging. Di paida hami tung masailah seturuhan nami alarit tim dohamuna mangulahon ulauno di bagasan lasiroha. Jadi marhite pakateota di ado pani akka raja na budari opat maulus na buitar pasat tami. Mahuli ate raja nami. Jadi di sialan ini asa mangarade kita non na pasaton ulus. Jadi marhite honi bator daun nami mason ulus. Moloboy pangiduan nami non di johok kami hamuna do mangalap puson yulusok kami las huliat tok kami. Jadi nabarjolo ala opat do parsanggo mamma di ianak kon ni berenabion bawa. Parsanggoman, hotu jolo. Udah pola parsanggoman, langsung dua sa tung nasada ulus pe. Berangkat tamu. Ini Dia. Oh lo, terus dapat tok kami tulang. Jadi, sosoni di hamuna musik nami. Asa pesatami songota dan ulong nami markite uloson. Tu ianak akka pargelengon nami dia partikianon. Baik kamu ma musik na hobar tu si. Ya dah, dapat tok. Dapat tok. Dapat tok. Namar lagi. Namar lagi.
Jadi songon imang boru. Taulau pe ulonon ala di kesepakatan do siroha do dinaboderi. Mau lihat Jadi raja. kung songon ipe ulos nabu terapasata misian hami. Tulang muna, tulang robot marga sigalingging. Una manginongi roha muna. Tok, Tunguna katulah. parsanggoma pe songon hatani nabatua do sada silop pagadong 2 silop papuli. Tung sada pe hamuna dabotan. Saya sudema hamuna luhutna dabotan uli. Matutu raja nami. Mula tema di hatta. Mula tema nang dihita na marhubot. Punguan na marhubot ni Roy bisa tikyon. Tarlumobin ba ni hamu tulang nami. Sito morang. Mula tema di hamu akatulang na tulang nami. Ana mala tiki di hami. Hami bere muna sa sito morang. Jadi sonima pariban. Di hamu marga si Mamora. Hami rombongan isalhut tanpa terkecuali boru bere nang ibebere ni si Pituama tarlumobi situ morang na sa sigalingi tarlumobi narong de dibangunon. Rodo hami di son pariban ima son membeban ganti kas bunga son na manupangi dia kanilota ima sa kami paribanmu. Alebol hami na madok jumul majo tu kakak nami selamat jalan madiho ka selamat tinggal madi hami makurasi may salam ya ka direng mutar lumobi ya ka pinaparmo. Jadi songoni madi hamu keluarga besar marga si Mamora boro tuppe songoni nabui terbek kami songon tuppe dan nami manupagi ipertuaun ni ima songon kakak namion dan ale dois ale di horit tung ide pe nabui terbek kami aka pariban dihamu aka keluarga besar marga si Mamora asa si titik masih opa golang-gorang paroda otik susadia nabui terbek kami manupai ipertuaun ni kakaon amat tele batama manggohi pasu-pasuna. Matutu pariban. Bolo tong arong manabori dia kamu akaboru namin arong dia ibangunon. Dia mo boru namin na dibangunon. Sila ni arong dotong song hata ni pariban nakaningan arong nupato pahami. Dala na mga rubi ya kaulot ta di besat tikyon. Tusong ode pa ano nakapariban na naboy terpato pahami. Songon gatin ya dung namin song gatin karsubunga ba saya di batama no gohi kapas pasuna to hamuna saya tiur di patiur di batamo de hamu aka sila sinroha tujulan narion. Molo tu pesonod songoni pepena nami halas kamu ma di bagas rohamuna. Mau lihat pariban. Ditabani nung ano di hatahon hula-hula na kiningan padu hali humamo se rodo hamsian pungguan ni situ morang si Pituama narong di butawon. Songoni do pariban angkara dasar teh pato pahami non siap pungwata bahalasom man noni di bagas roham. Songoni mapangi dua tu hamuna hasutom mau lihat Nai pasato sawi sa may nago mahami ito para galingon namon. Bay namang godang pohol-poholin.
kan? Alay berjolo majolo. Kasihan punguan di sini tuh orang. Masuk punguan di semua orang. Udur. Udur punguan di semua orang. Udur punguan di semua orang. Dia punguan di semua orang. Masuk niat. Masuk. Punguan di masuk. Masuk mahamu. Jadi sorry mari hamu pariban nami. Dihita namar pariban marohami di sonuang ima di bertoni amaton. Terlalu mobil kakaon. Jadi bola hami nama dok dangarong nasoboy balai hita manusia duhita ala jolmar hita bersifat silap dan salah yaka hita namar tondong. Jadi ahab hatani nama tuan sanon nami asa gara-gara si teluk merdagul-dagul bolo pe arong iya kanasaran nah murang pangkatayon pamereng do iya kapangalaka paka di sana sa laon ingolo ni kakaon amatere batama na mga pulapul Matutu. asa balitang do pagabi tumadakot si doon ari muna na tagabi burtakas na totong marsi pauloloan jadi bolsong ni pe otik susadia na boy manupagi ipertone kakon asa si titi masyopa golang-golang parok na otik susadia amatere batama ni hamu manggohi pasu-pasuna hati-hati taban anong lebih akan na bangunon so ni ma amang parmusin nami di parto ni kakon na ipasat nami ma imasong tupa nami asa manupa pasupa manupa amat tadi bata di hami di tadi ni kakaon pan amang na partusi
nami. Naropat daw ni Buluni, jala ima, songokat ini, adung nami, tu ibu tokon, na berbudi. Naropat daw ni Buluni. Di botokku saluhuna, ibu tokku, dua kabaku. Oke ma, tahu duti ma mesti. Taparin nga mamartong tong ta. Tapake mati kitu lang. Taparin nga mamartong tong ta. Isomah hita. Perhitian nila si rohamuro tang yang muna tulang. Di buah kamu boras pir. Dang silia paso-paso hami raja nami. Ada tang yang minim tang yang muna macakom ma di par studio nami. Asa pirma tutu harato pining. Tonggi harato tu. Pirma to dinami madingin. Jomuk ma dalan ningolu. Martaba-taba dola si roh nauli di panggabi parhorasan. Karaja nami hula-hula tulang. Dibuat kamu perhitian di tangyangmu ulos na marabu. Ang giya matutui ulos ni badan. Lumubi ma ulos ni tordi. Buah ma tulang. Lumubi pilupus ni tordi mon. Asang giya tuyul na rin tulang na burjo. Gabi. Martaba-taba lang si roha. Marhiti akka pabainan na. Dang tarbalos sami sa lupa binan nauli na rin na binamunay. Alay postor roha nami. Di parpungata. Taban niya kadibatama. Silas ni roha. Dihita sa luot na. Lasongo-songo ni ma. Di hamuna paribaku. Pariban ni Tuga di bata Raja Manuaeng. Boru bere ibebere ni situmorang di hati haut. Las dotong roha nami. Majakot di haroromu. Perhitian silas ni rohan apa buah si sada si taunok kita di parmoding ni dainangon. Di buah kamu do sikat ni keras bunganin hamu. Marhiti honima do honon nami ma. Sikat ni nabi namunay mertubur maka panabiya pariwan manloma pasalongan. Anggo hami sa puna suhut do honon nami masongon hatan na matua. Asa titin na tinopa hodong doles ni Roma. Otik so sa dia keras bunga na pinasak munay. Tuat tadi batama na manabay pasu-pasuna. Sialan niya katulang. Kami penya tulang. Tamama ro mandapot to barisamu. Ali perjulu mahwelek husopah muraja nami. Dan sudah puru susakop palia. Dan sudah uhum. Sipato ni tangan na susah dia. Raja nami na sungod dia pesopan ni hum nami. Paritian ni tangyang nami do lasi roha nami. Ulima rohamu maca roha roro nami. Sidobo mi tulang. Baringga kamu babarisamu asa rohami. Iya. Namalo nami. Taparin nga mamartong tong ta. Neng rohami madabotot barisan ni hula-hula nami tulang nami upung nami pariban nami. Baik damang ma godang sobay.
Orang sohudok kon hata nauli. Perjolo setabi tulang asa jabar murah raja nami. Tulang nami si galingging. Buti mami raja nami. Gabi majalah horas. Ado rasa talu si padohan ni raja lang boruta. Lumubi di hamu buru nami. Buru bere bebere. Nasi asigalingging. Dohot buru bere bebere nasi bangunon. Sada do dibayan raja ni Farhobasta na kaning dua kawang boruta jabar muna. Asa masih botawa kamano nate. On jabar nami do unang gabi na no. Sada do jabar muna buru nami bere bebere asigalingging do na dibangunon. Mulai tema di tuhatta, mulai tema nang dihamuna raja yang baru nami. Dinaung rohamu mani nyuk kami. Nyuk kamu na tangan muna sopa madapok kami, hubere kami do patar. Balgani rohamu na madapotok kami. Dibek kamu do marabunga tangan nami. Pita-pita nami matok do mata na mertua de bata. Dibek kamu marabunga tangan nami. Saya marbunga matatuakan ulit tangan muna. Sempar bunga matong naluli tangan muna di paso-paso tu hatta. Doron na mga tali paso-paso mga doron nami tu hamuna salut na natinggalon ni boro namion. Asa takki majadi walang galinggang jalagarege. Di budian ni boro namion ni boto namion. Di hamuna salut na keluarga besar. Di basa-basahon na mata di mata matong di hamuna di atongan ni keluarga muna. Tubuh matong anak pertahi jalan na ulubalang. Satro di pinopar ni boro muna. Namora parmas jalan namora pareme. Madu tu. Sony mah kasih cek nak. Mau lihat jadi gabi. Mau lihat tema raja nami, gabi jala horas. Hami ingok do ditona. Jala di peraturan tunggu raja na budari tulang. Dang mangunangi sangat buah ke raja nami. Mau lo peta pasai, hari-hari di nengon. Namulak sanalaman, kesepakatan tadi katulang. Hula-hula. Tu si naman ya nate. Gabi emang baru gabi. Idea Roger tu son. Tong-tong dodohonon nami nang namangunangi sangat buah katulang. Alay las ni rohamunay lasido las ni rohanami. Tulang na burju. Molope di son huadopi rajay. Somal na roh di udotay. Ada tay. Martangi yang mau tulang. Tujulan neron. Anggiat. Lupi sangap songnon. Jala sao pinitani roham. Tujulan neron. Imarono nami tulang. Dapat tema tulang tak? Au te sabalo ma pagi pari parubian. Horas mahami hula-hula muna nama jalo. Hipas marasan ng boro nami na mangalian. Mau lihat tema So raja kami nami. masih doron nami di hamuna salut na pag boro nami marga si mamora. Mau lihat ma. Mau lihat tema raja nami hula-hula si matua. Ngalas rohan ibadah las rohan itor di marsi Paulo kita. Mau hamir raja nami di hamura munai la ido las rohan nami. Di hasese pon nami la ido las ni rohamu. Atong dohono nami masongon hata pangapuan sian hami bunasuh raja nami. Asa emen sita batua parlingkuman ni si borok debatado na mertua luhut nama hita di parorot sidoboti mami akatulang Gabi majalah horas. So kono nati buah-buah di hita nasa punguan. Hita hula-hula pulangan nama marga setemu orang do boro nami. Anon unang trama di war masyarakat kita. Dulu tabagi no Jabar tahun di Jayabuni Ibu Tota nomor 10 apa ate? 2 surata. Jadi kasih puli matulah raja imam ni puli Gabi dalah horas. Amang pada nami. Nung ngasih kop hula hami akka hulaon hawatakon na pinukan yung puta si jolo-jolo tubo. Atong naman perdo motusi. Amang pada nami. Asa hutat si antar matio mapangasiap pangadaran. Basi tio-tio las parhasahatan. Sada dua telu. Horas. Dohoton hupangir hok kami ma